thu hi in koi cih ding. Ina Zomite pen, Zomi Khristiante mah mitsuana bulphuh a gen i ciangah i Zo ngeina le Khristian dan tawh gawm ina nupa suahna hi. Tu lamlam takte Zo ngeina tawh kumpi zum tawh biakinn tawh hin thuap thum banga kigel ina, thuap thum banga kivaihawm hin, vai tam mahmah ci mawk ni. Zo ngeina tawh kipi kiteng, tuate pawlpi ah kipi kiteng, kitenna bawl, tua khit takte zum khawng mah zong hih ken, vai tam ci ni, vai thum bang suak ina. A hiang i genteh dingah i nu i pate khang khawng en le hang tua dana nung deuh a thusinna ka piakna khat bangah pastor te nupa bang nidang lai peka pupa ngeina a zuthawl kipia kipi thu ngen ina a kitengin tu dong tekkut guaikuk a kiteng ngiungeu kip mahmah maw. Biakinn pana certificate cih lam se lo. Zum lam pana court tia yi zum pana kumpi tia tu cite kumpite i ciaptehna cih zom se lo kip mahmah mate tua pen Topa Jesu in Pasian in a piancil a kipana a gel hi ci. Ahi zong mihingte pen kicing lo i cianga tua Pasian gelna om hang tampi tak mah ina tua tun zo lo tua i cianga tua i leh kimak theih nading, nupa kikhen theih nading thu om tam ci hi. I Lai Siangtho sungah bel zi tungah maw, pasal tungah maw, cihtak lohna tawh midang tungah zi anglum khenga, pasal anglum khenga, midang angkawma khelhna om leh tua bel kikhen theihna a thu a la pia phalna bang hia. Tua pen dik ei a ci bel hi lo maw. Hih pen hoih ei a ci, hoih hi phai a ci bel hi lo ina. Tua pen lem hi thei nawn lo tua aih cianga phalna pia cih ciang hin phalna piak theih om cihna hin. A yang nung a i gen mah banga nupa thu pen commitment, nuntak sung tawntung kipiakkhiatna hi na, commitment kipiakkhiatna hi na. I lungkim tan kiteng ding cia laibawla thukimna nam hi loin, ki-itna kilahna, ki-itna kidemna, ki-itna kipiakkhiatna, ki-itna tawh kidemna lampang hi na. A yang tawh pen lamkalah muktuk kha thei, lampial kha thei. Tua bang hun takteh phalna om thei ding hiam ci hin. Tua pen mi zi, mi ta, i kei le midang khat tawh, pasal nei gegu, zi nei gegu, ang kawma omnate bel phalna bel om thei kha ding hi cih ciang maw. In tua pen Lai Siangtho tawh bulphua i zat hi. Dotna khat om thei pen ei Zomi sung dena cih mahmah Zo ngeina tawh kipi kiteng ina, te pawlpi sungah siampite, pastorte bang ina, Pasian gawmsa mite kawman khen kei ta in cin tangko khen kikhen nuam, kitawng kilem lo ci ni. A tua bang takte mun pawlkhat ah bel biakna pawlpi pastorte upate lunghimawh ina, lampi tuamtuam zong ina, tua lampi tuamtuam a zonna pana aih theih laite a kilem theih ding lampi zong in tua pen thupi. A hiang mun pawlkhat leuleu ah buaihuaina ah, Zomi Christian ten i pawlpi sungah pawlpi upate, pawlpi siate tawh, pawlpi theihpihna tawh kitenna, kipihna om zenzen hang a, buaina khat peuh om takteh a pawlpi sanga i ngeina ten thu nei zaw zel in ah, tua zong a haksa pi. Khatvei mun khat ah ka tuah ngei, ka muh ngei khat om in ah, nupa kikal buai ahih ciang a, tua lai ah pawlpi pastor pa mah in thu ngaihsun hi pen pawlpi upate mah tawh lemtuah ding ci-in hanciam in ah, a lang nih nu le pa zong kaikhawm, pawlpi pastor te tawh, tuate pawlpi upate tawh, pawlpi thukimpihna pa tawh pawlpi a kiteng hi mawk ahih ciang a, a hiang ong lo mawk ahi ve, zo lo. A tawh mate Zo ngeina mah tun in ah, hih zong a dothuai khat hi bilbel, pawlpi in bel kikhen nading, nupa kikhen nading pawlpi in bel thukhen ding bel hi ken ah, ahih theih tawp a kilem nading lampi hanciam a zon ding le kilem ding mah a ni a hanciam ding hi in ah, a hiang a hi zo lo ahih ciang a ngeina mah tawh lang nih Zo ngeina tawh vai kihawm ci ni. Khatvei i upna le a Christian i hihna i ultunsak a thupi sak hang hih bang vai takteh i upna le i Christian dan le zia in ah thu nei zo het lo mawk e. In tua zong Zomite sungah a ngaihsut huai khat hi thei le bel siate upate thukimna mah tawh pawlpi ah siangtho kitenna nei i ciang a, siate le upate hanciamna tawh kilem kik nading hanciamna pen kisin phot in a mang photphot in, tuate a nunung lamte hih theih mahmah kei le bel thutuam khat hi bilbel leh cih khat tua ngaihsun phawk ngei Zomi sungah phawk huai khat tua gen nuam hang ing. In ah nupa kikhenna, nupa kilemlohna tawh kisai research a bawl takteh a diakdiak ahi khangthak ah America diakdiak bangah kum khat kum khat kikhen pen a tawm pen hi ka laisimna khat ah, tua research bel tuna hi ken, tuna in ah en man het keng in ah, a tawm pen teng giat maw, teng giat cih bel tam sam kei, amau population 300 million, 350 bangah. A hiang tua lakah sayena a kithei kha hi in, tua lo kithei lo tampi tak om ding ci ni. In ah hi thei le bel dena cih mah bangah pawlpi in bel tua nupa kikhen nading vaihawm het loh ding tua bel hoih maw. Tua dena cih mah bangah kikhenna, nupa kikhenna, kimakna cih khawng pen i ciat pak le hang hoih lo. Zong deihhuai lo. Tuate a diakdiak a a poi pen tanu tapate, sungsuak tate hehpih huai maw, maban nei lo. Maban nei lo, a lung uh leng. Mipilte in ah thu a kan uh takteh a nuntakna sungah a khamuang lo, amau le amau a kimuang lo, mi lak a phu zo lo, a phu ngam lo, a tamzaw pen nu le pa kikhente sung pan tam hi ci. A nu le pa kikhen ahih ciang a tua pen amau a ding a a mailam ding uh tampi tak kikhak suak ve maw. A diakin ah khalumna, anglum, itna ngah nawn lo, kicing a ngah nawn lo. Ngah nawn lo ahih ciang a, a tuate amau zong khan uh takteh zi nei thei in, pasal nei thei om le zong kikhen kimak cih khawng pen amau a ding a thak lo lo ahih ciang a, hih dan a a it uh takteh, mipilten a kan uh takteh nupa kikhen, innkuan sung kikhen kibuai khawng pen tua innkuan buaina sung pan a khangte sung pan mah kizom toto hi, a tamzaw ci maw, a tamzaw. A vekpi in mah hi lo, hi peuhmah lo. A tamzaw pen tua sung pan kizom toto hi ci. Ina Lai Siangtho in pen nupa pen dena gen mah banga kipiakkhiatna, khat le khat itna kilahna kipiakkhiatna, kikamciamna mate, thukim nai lo in kikamciam, covenant promise. Tua tungah a kipia i cianga i phawk gige dingah tua ei nupa bek, numei le pasal a kiteng numei le pasal bek i kikamciamna le kipiakkhiatna bek hi dih zen lo inah, tate, tanu tapate tawh innkuan bupa kipiakkhiatna i cianga tua hong kisiat takteh tate tawh kizopna zong kisia hi, kisia hi pah. I gen nopna kitel dia. Tate tawh kizopna, tate tawh kikhau, bang ia, itna khau i kikhihna, tua pen zong kigamla mate, kikak. Tua ciangah hih dena i gen covenant, nupa kitenna pen covenant hi i cih mah bang, tua covenant pen a kiteng numei le pasal bek hi loin tate teng tawh a huam hi maw, tate innkuan zong huam. Ina i kikaihna pen kikak pah mate. Zomite bang Zo ngeina tawh kipi dena i cih mah bang thuap nih thuap thum a kipi cianga a tua ina beh le phung u le nau tampi tak hong kikaksak mate. Tua pen a diakdiaka a thuak pen i tate mate, i tanu i tapate, tua ten a thuak pen a i cia tua pen ngaihsut gige ding ina, a hih theih lai teng koici bang ina kilem tuah thei ding, koici bang kilem kik thei ding cih lampi zon ding ina, tua lampi om nawn mahmah lo i cih teh bel, teel theih ding lampi om nawn lo i teh tua teh bel, a tawpna phalna kipiak mai ding zong bel tua bel, deih loh pen ci maw, ut loh pen. In tua lai-ah biak upna kibatpih loh midangte tawh kitenna zong i sia Paul in ah, Paul in hi thei leh upna kibatpih lohte tawh kitente zong kikhen loh a kip tentan ding mah i sia Paul in ah hong hanthawn. A tawpna ah upna kibatpih lo, ei Khristian hi in ah i zite pen upna kibatpih lo biakna dang. Ahih kei leh ei Khristian hi in ah upna kibatpih lo pasal pen upna dang, Khristian hi lo dang khat tawh kiteng ding in ah, tua a khen nuam a ma nuam pen a Khristian zaw hi lo dingin, a Khristian lo zaw pen in ah hong nusiat nop a hong taisan leh tua bel phalna om thei hi cih maw, i sia Paul in ah hong telgenna. Tua ciangin tomlak pak lehang, Pasian i geelna, Pasian i geel masakna ah pen nuntak sung buppi ding. Nuntak sung buppi ding. A hiang tuuno pawipi a bel, a pawlpi thu um mite pen tuuno pawipi takteh ei pen monu ding in a bride. Tua bel thu tuam ci ni, tua bel kikup ding tampi tam to lai. Ci hiang tua i gen nop lian pen leitung i nuntak sungah i kipiak ding, i kiciamna, i kiciam phatphat ding, nopna, dahna ah, natna ah, satna ah, tua pen a thupi mahmah. A hiang dot theihna tua phalna i cihna ah, phalna i cihna ah geelna khat peuh om sim ding in ah, a sim thama geelna khat, zi neih nop mana, ahih kei leh pasal dang khat peuh neih nop mana, a sim thama geelnopna ngimna a om a, zi le pasal peuh mang nop a, a dang zong khop a ning tua ngimna tua i le bel, tua bel hoih lo maw, tua bel dik lo. Tua bel dik lo. ngimkholhna dang, ngimna khat nei sim khinkhian in ah, zi le ta, ahih kei leh pasal le tate nusia khualzin san mang, pasal dang neihsan cih ngimna sim om mana mawh kizonzon na mai leh tua bel lem lo maw? Tua bel lem lo. Tua bel lem lo. Tua pen hi thei lo ci ni. Ina tua ahih cianga tua ngimna om sim dan hi lo ding. Gelna om sim, sawmna om sim mana tua dan hi lo ding. Tuate bel phal huai lo maw? Tua lai mana gen ah i tate, tanu tapate hehpih huai, bit lo uh, mi mai a mai uh mial, zong zum uh, mate. Tuate khatlam khatlam ah khalum lo hi cih tua i theih ding ki gen pha nuam hang e. Tua hi leh i nai hong cing ziau dih zel ina. Tua hi leh nupa kikhen tenah pasal nei kik ding, zi nei kik ding le koi ci ding? Ina hi thei leh pawlpi thuhilhna bel pawlpi dinpihna ah le pawlpi dinpih ding a hoihna ah tua a kikhen nupa tegel a kilem nawn, kilem theih ding lampi om nawn mahmah lo khit takte tuate pen zi nei thei kik ding maw, pasal nei thei kik ding maw? Tua takah kisik kikna taktak a neih khit uhte bek nei leh hoih ding hi ci. Hih Christian tatzia lamah thu ngaihsun ten maw? Tua kisikna zong pen a puatham lo ding ina, kisikna taktak tawh dingin zi ka neih kik leh, ahih kei leh pasal ka neih kik leh, ahih kei leh zi nei kik ta ding, pasal nei kik ding ta ding, hi ding teh, kai teh. Tua dana a kik takte zong tuahsiatna, tua dana hi lo a commitment taktak nei ning ei, a beisa ka thanemna teng pen ka hih kik loh nading ci a kisikna taktak tawh a neih khit uhte bek zi nei kik ding, pasal neih kik ding hoih hi ci. Kisikna taktak maw aw, a beisa kicinlahna ka neih pen cih phawk ding ina, a beisa kicinlahna ka neihna ka pasal tungah maw, ka zi tungah maw, tua pen phawk dingin tua kisikna tawh kisik kikna neih khit takteh, kisik kikna man, kisik kikna taktak neih khit takteh zi neih ding, pasal neih ding pen hoih hi ci maw? Telkhial kha lehang, dena ka gen masak tawh kibang lo maw? Ka gen masak a pen zi dang khat neih sawm mana, ahih kei leh pasal dang khat neih sawm mana, a hang zong khol a, kiging khol a neih nam bel tua bel dik lo maw? A hiang tua i gen pen kilem tuah kik ding hanciam, pawlpi in zong hanciam, Zomite bel i Zo ngeina tawh zong hanciam, a tawpna teh a hih theih mahmah nawn loh takteh, ai vele cia tel ding lamdang la om nawn tuan lo ahih cianga, ai vele hih dan hi leh hih dan tua cih mai ni a cih khit takteh, tua tenah a hun a cin takteh zi a neih kik ding, pasal a neih kik ding takteh kisikna taktak ki mailamah nupa innkuan khat ka lam kik leh tua dan hi nem num nawn lo ding cih tua tawh ahih leh pen neih huai hi ci, neih huai, neih ding mah hi ci, neih huai hi ci maw? Permissible, justified ci na, hih pen dik hi, pha hi a ci lo ina, phalna ciang khat kong khat khat bel i hon ding phamawh hi ci. Kilawm. In tua ciang bang tawh khup nuam hiam cih leh, Innkuan nupa cih khawng pen Pasian geelna hi in ah, nuntak sung tawntung a a kip a kho suak ding hi in ah, Pasian gawmsa mite in khen kei ta hen. In tua lai-ah i gen nop tua khenkhatna tuni tak. Tua lai i gen nop Pasian geelna pen Piancil lai Pasian geelna tua hi lo. Tua geelna mah Topa Jesu in ah hong phut kik, ci-in hong lam kik nuam. Ahih ciang tua Pasian geelna pen i phawk dingah, tua Pasian geelna sungah a kihel hi hang cih tua pen i phawk ding, i theih ding. Tua Pasian geelna sungah ei kihel, ei zong kihel hi hang. Thu dang khatin gen ding hi leng, Topa Jesu in ah Pasian ukna hong nai ta hi. Tua khit takte Pasian ukna note sung hong tung ta hi. Tua hi ciangah tua Pasian ukna sungah ei zong kihel in ah, tua ei innkuan, ei nupa, ei innkuan, innkuan i cih takte, nupa khit takte, i tanu, i tapate zong a vekpi a hel hi hang in. Innkuan in ah Pasian i geelna sungah, Pasian ukna sungah a kihelte hi hang cih tua a bulpi, khuam bulpi pen i phawk ding le tua tung mah i kingak ding, i kilam ding, tua thupi pen hi ci-in ah tua khenkhatna khup nuam hang hi. Tua hi leh a takhialte bang ci ding? A takhialte bang ci ding? Tua leh a takhialte bang ci ding? In ah a takhialte pen hi thei leh, hih dan a thusinna khawng ahih leh lai bawlna, lai khawng bawl in ah Khristian te in ah thei kim in ah a takhial khat peuh i om zenzen leh, eima theihtawmna tawh pawlpi pan tawmvei sung bang, eima theihtawmna tawh tawmvei sung bang pawlpi tawh kihal phot lehang hoih sa hi. Numei ahi zong, pasal ahi zong, tawmvei. Hi thei leh zi nei kik ding, pasal nei kik ding banga om hi leh, eima i theihtawmna tawh, eima i ngaihsut theihtawmna tawh pawlpi dang khat bangah i thu la teltakin gen in ah, bang hang hiam cih leh mihing pen kikhial thei ahih ciangah, tua pen i kikhial a, i kisik na, kisik a innkuan thak khat i phut kik nop leh Pasian in pen bel hong sang lua hi maw, hong sang. I kisik kik leh ka cih maw, dena i kisik genuine lungsim takpi tawh kisik kik nam leh. Tua mah bangah Khristian pawlpi ten zong tua mah a kisik kik leh nuntakna thak pan kik nuam ahih leh kongkha khona i kisan ding thupi in, ahi hang pawlpi dang khat hi leh hoih sa. Tua hi leh a zi nei kik pa a ding ahih kei leh a pasal nei kik nu a ding pen nuam ding maw, nuam mahmah ding pawlpi dang ah hi leh. Suakta ding zong omna nuam ding. Tuate a pawlpi a ding mahmah zong hoih. A pawlpi a ding zong hoih. Tua mah banga a tua dana hi khol lo a, a takhial, a bangkhial om le zong pawlpi in bangci ngaihsut ding, i pawlpi sung khawngah lemlem in a lepzawh loh i gen a tuam in, lem zong lem man lo a, a na buaibuaite khawng i theih leh, a simtham a na buaibuai, a simtham a a na kikhawlkhawl, a na omkhawmkhawm, pasal nei gegu, zi nei gegu cih khawng na om leh lah pawlpi in a bangci ding. Tua bang hun takteh pawlpi in a khatpeuh sepkhiat ding, pulak ding leh khalna piak ding, mate niang lai dana piak ding hi lel. Bang hang hiam cih leh tua thei gegu a, zangkhai ngaihsut a, oltak a pawlpi sung kimu bawhbawl a, kitheih mawhbawl a i san tohtoh leh tua lungno kilawh ding, i pawlpi sung kilawh ding hoih lo. Tuate ei a ding zong hoih lo, siate a ding la hoih lo, pawlpi upate a ding la hoih lo, pawlpi a ding zong la hoih lo. Tua pen tatzia ah khalna kipiak ding lam pan action lak huai maw, tua dan a sim thamata, tua ci, tua ci te pawl. Pawlpi pan khalna piak ding zong hoih pah lo, hoih pen hi. Ina tuate ka zak ngei hia, gamdang mundang khat ah ka zak ngei khat om ina. Tua lai mun ah choir leader pa le choir leader khangno pa le a pawlpi sunga pawlpi upa te, upa pa, upate i zi khat na kisim ngaihngaih kei maw kuna. Tuate, tua choir leader pa le a tua mah takte sel zawh hi nawn lo. Hong kitaipi, hong kiteng una. A tua pen pawlpi sung mah, a pawlpi siate zong upaten sang veve kei ina. A pawlpi upa la, pa la om, a zi, a tate teng la om. A zi la a pasal thak tawh a choir leader pa la om khawm, pawlpi khat sung om khawm cih khawng la. Hihte pawl leuleu la pawlpi in khauh taka dina khalna piak a, pawlpi dang a om thei leh pawlpi in khalna piak kul sia lo, ngaihsut tawm theihna tawh pawlpi dang khawng om ding zong hoih mate. Tua pen a zenzen in ah tatkhialhna om leh tua a takhialte koi cih ding mate. Tatzia gengen i takte. Tua pen tua dan ding a kilawm, tua dan ding a hih ding, gel ding, sep ding hi cih maw. Tuate numei pawlkhat tun zong pasal pawlkhat zong om thei in cin, pumpi zanga sumzonna, sumbawlna zang pawlkhat ki-om kha thei, Christian sungah, pawlpi sungah hin. Tuma kum tampi lai ka tuah ngei khat hi na. Okla lam, Zangkong tawng Okla lam ahi na. Khuakhal khat, mun khat a kikhawm a ka pai uh leh, a tua ni pen kikhop man takte a lusin om bang a, a nong vak ding a piakhia om in a, tua a piakhiate na mohinga piakhia in i vekpi in ne ding hi hang ci. Tua le tua piakhiate pen a nung a ding in a kimel theihna neisak ni, hong pia ding a te ci dingsak. Ko zong aw ci en lel, nungak nih ko gualgual mah hin tua lai a. A mel zong hoih, a thau zong hoih na. Zum kei na. A tua pastor pa na kimel theihna bawl ciang hi na phamawh lo. Ko lengla zong om kei pen. Lengla om ta kei leng zong kul vet lo pen. Pastor pan bang ciam ci, tun amau nidang a puan khui ding a Zangkong kah to in Christian in puan khawng khui un a. Tuate zetna lianpi tawh, sum le pai haksatna tawh puan khui nasep khawl in tawlkhat hi dan a, pumpi mah, sumbulpi a nei in a, sumzonna nei uh in tun kisik kik in pawlpi hong lut kik hi ci mawk. Ka lai sai, ka lungnop loh dan. Tuma kum 30 lai khawng pek hi na, ka lungnuam vet lo. Mawk pek mawi lei dan, kimel theih dan le lungdam koh dan cin. Hi thei leh a zaw mawk ah tua numei tegel kisik a, Pasian khe kisik a, biakinn hong zuan kik a, Pasian khe hong zuan kik pen pawlpi in lungdamna tak tawh dawn ding in a, pawlpi in a mohinga khawng pawlpi zin do, pawlpi vak hi zaw le kilawm e maw. Tatzia ding ah kongkhak hon kikna, Christian pawlpi sungah lutsak kikna, kilehbulh sa lua ka hih ciang tu dong Hi bel a zomawk ah a zin do ding le a lungdam mahmah ding pen pawlpi hi zaw in ah. Ahi a numei nungakte gel in ah pawlpi pen mohinga tawh lehvak ci. Kikhop mante zong na ngei ngai in ah a ko pen a thuponga lengla dan kaih ciang uh a Lai Siangtho sang pan a tutna khawng sabuai khawng tawh hong pian amau zong lengla do kul ciang hong ki ko lak hong pai kei sa mi hang zum mue maw nuam set lo in. Kul toto het lo ki mel theihna khawng a ci. Hi thei le pawlpi in ah zin le leng do zawk ding hi ci. In ah i thu khup ni in ah bangbang ahi zongin ah a kipat pan a i gen tu dong Pasian in leitung piancil lai-a ama geelna, ama ukna sungah ama geelna a kihel hi hang. A kihel hi hang. Tua ukna sungah mihing hihna tawh deih loh pen in ah nupa kikal kilem lohna, tuate deih loh pen in ah zi khenga, pasal khenga, ang lungdam kawm, ang lum a dang kawmna cih khawng i neih a om khak zenzen le zong tua lai munah pawlpi in ah, ahih kei leh Zomite bang i ngeina, den a gen mah bang pawlpi sang zong lian zaw thei ahih teh, Zomite bang Khristian vive hi mawk ahih cianga Zo ngeina i zat le zong a tua Zo ngeina pen lian zaw kei hen la, tungnung zaw kei hen la, tua sungah a Zo ngeina pen lam i zat van zat khat hi lel hen la, tua sungah i Khristian hihna mah tawh, itna tawh behlap in ah, la khat i za ngei mah bang Kha Siangtho tawh behlap in, itna tawh behlap in, a hih theih lai teng kilem nading, a hih theihna teng kilem nading, innkuan kilem kik nading, nupa suah kik nading, tua lampi mah kizong hen la, Pasian i ukna sungah hi ding mah hi cin kizong hen la, tua mah i thungetna le i maban hi leh hoih ding cin gen, tua i gen nop tua hi. A zenzen in a tawpna, kilem theih lohna, kilem theih nading lampi om mahmah kei leh, a tawpna phalna khat bel nei in, tua tungtawn ah zong phal ziauziau, zangkhai ngaihsut cih bang hi ken la, teel ding lampi om nawn mahmah kei ei cih tungtawn ah hi zaw in, tua khit takteh zi nei kik nuam, pasal nei kik nuam leh lah, a zi neih ma un ah Pasian kiangah kisik kikna taktak tawh thu ngenin innkuan thak phuh ding. Tua hi leh etlawm mahmah ding, kilawm mahmah ding, Pasian ukna sungah zong i kihelna ah, kal thak suanna mate. Mi khatpeuh Khrist sungah om khit takteh na khempeuh a thak piang hi ci dan, kal thak suanna zong hi ding. Tua khit takteh i pawlpi sungah, Khristiante sungah deih loh pen in ah, numei le pasal kikal, nupa kikal, tua dan a a kilawm lo thangtatna, a kilawm lo zehphitna, a kilawm lo tatkhialhna om leh lah, pawlpi in ah Pasian mai in ah Khazih pumpi khual a, Pasian ukna sungah a kihel hi hang ci-in ah, tua a kilawm lote pen a hun lap a, thuhilh ding le a hun lap a, lampi khat teitei tawh dal ding le khalna kipiak ding zong hoih hi. Bang hang hiam cih leh, thuhoih sang, thupha sang, thusia kilawh baih zaw ahih ciang a, tua pen gelhuai hi, ngaihsuthuai hi. A zenzen a kisik kikte om leh, Pasian mai a kisik, Pasian itna sung, Pasian huang sung, pawlpi huang sung mah lut kik nuam ing ci-a mi pawlkhat ut loh penpen in ah pumpi tawh bang hi a, sumzonna paizonna nei kha khawng om a, Pasian huang sung lut kik nuam a mi lah, pawlpi mi in hoih taka kongkhak hon a, khut van a, vaidawn ding le leng la do ding pen, tua pen thupi mahmah ding hi. Zong Pasian awi kai mahmah ding hi ci. Tua teng tawh tutung i genna ci le sa, Pasian hong piak i pumpi, tua tungah i thugenna tua zah tawh khawl ni in ah, mai cidam le mai hun takteh maban dang khat, topic dang khat zom ding hi hang. In hong ngai tangtang, thu um mi lawm le gualte tungah nakpi tak lungdam. Mai-ah a hun zui in ah hong kihel zel un.